Ngumbhodamo kwizitalato zaseSoweto. Abahlali bezithathela kwiivenkile zabemi bangaphandle. Olu dushe nosele lwandile luphenjelelwe kukudutyulwa kubhubhe kwenkwenkwana eminyaka eyi-14 kwaye kutyholwa umi waseSomalia ngeso sehlo. Kodwa amapolisa aseRhawutini emi kwelithi yonke into iphantsi kolawulo. I'm confident that the situation is under control and has been stabilized. Ngexesha uMothiba ewisa le ntetho bekusenzeka oku eDobsonville. Kuvele amalungu ayi-37 asekuhlaleni enkundleni ngezityholo zobusela nokubangela udushe esidlangalaleni. Umtshana walo mama naye ukwabo babanjiweyo. Ndibuhlungu ngoba ke kunosana ngaphakathi. Lo mntana la ntombi nomntana ngaphakathi yakho? Le ibeleka umntana omncinci? Ngowakho ne? Lo mntana una only 2.5 months. Ukanti netyala lomi waseSomalia otyholo ngokudubula umntwana ngoMvulo belikule nkundla nalo. Usenosi Yusuf ebekhangeleke ephazamisekile ngexesha evele enkundleni. Igqwetha lakhe lixelela inkundla ukuba lomi waseSomalia akakwazi ukuthetha isiNgesi, nto leyo ebangela ukumiswa kwetyala limiselwa iveki ezayo. Ubhuti wakhe kwakunye nabanye abemi bamazwe ngaphandle ekuhlaleni bathi baza kubuya ngoMvulo ukuzamnika inkxaso. Ndingumalungelo Bhuyi eSoweto.